De nuevo estoy de regreso, un poquito de tiempo fuera, pero ya estoy aquí. Les voy a hacer un video acerca de cómo suena ya la guitarra con algo de efectos. No la voy a pasar ahora por amplificador. Voy a utilizar un dispositivo que se llama GX de Line 6. Se utiliza normalmente para grabaciones. La función es primordialmente pues, convertir el sonido análogo de la guitarra a digital para que posteriormente lo puedas procesar en la computadora. Dentro del procesador que estoy utilizando es el Farm, que viene incluido con el GX. Es algo muy sencillo, no tiene mucho, como es la versión sencilla, no tiene muchas variantes, pero vaya, nos da un sonido bastante decente. Sigo con las pastillas originales de la guitarra, no las he cambiado. Quise hacer primero este video antes de cambiárselas para después poder compararlas y ver si efectivamente vale la pena meterle otros $180 en 2 pastillas, que es más o menos lo que cuesta la guitarra, y a ver si podemos encontrar alguna mejora de sonido. Ya lo veremos más adelante y después lo comentaremos. Espero les guste. Cualquier cosa me escriben aquí abajo en los comentarios y seguimos por acá. A ver qué les parece.
Aqui.